Banku Sentrál Timor-Leste sei implementa Instant Payment System, IPS, ba programa KIR, kode operadór finanseiru hotu iha Timor-Leste. Governadór BCTL, Helder Lopes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin partisipa CEO Forum 2025, iha Hotel Palm Aspiring Dili, sesta-feira fin de semana ne'e. Governadór ne'e informa, hahú tinan oin, BCTL sei halo pagamentu uza KIR ba supermerkadu sira, inklui banku hotu-hotu iha Timor-Leste, atu bele dijitaliza liután ekonomia iha rai-laran. No daudaun ne'e foin iha kompañia balun, hanesan Banku Mandiri, dala ruma halo pagamentu cash response, maibé tinan oin tenke estandariza, banku hotu-hotu sei impoin atu uza pagamentu KIR. Nune'e BCTL sei halo lansamentu programa KIR iha fulan Agostu, tinan 2026, liuhusi telemóvel. Ba tinan oin, tinan oin, ami sei lansa buat ida dehan pagamentu ho QR ne'e, ho telefone ne'e. Ne'ebé, espera ke buat hotu-hotu la'o di'ak iha Agostu tinan oin, ita iha ona pagamentu ho QR, maski agora daudaun kompañia ida-ida halo ona, hanesan mós BRI, Mandiri, dala ruma ita bá selu ne'e, ita bele uza nia QR. Mas tinan oin ne'e estandariza ona. Katak hotu-hotu tenke pagamentu. Banku hotu-hotu tenke. Banku hotu-hotu, hotan loja lubuk ida ne'ebé ke ita sei impoin para sira tenke simu pagamentu ho QR. Tanba ne'e mak ami bolu dehan agora, tinan oin bainhira ita lansa ida-ne'e, haluha osan la iha problema, haluha karteira la iha problema, haluha kartaun la iha problema, mas labele haluha telefone. Tanba osan ne'e ita sei tau iha telefone, i halo transasaun liuhusi telefone. Oke? Prosesu ita atu kria ita-nia osan rasik ne'e, ne'e la'ós prosesu ida ne'ebé ke ita tenke halo ho lalais ou kria osan tuir ita-nia hakarak. Tanba ida-ne'e ita tenke prenxe kondisaun lubuk ida ne'ebé ke uluk kala iha entrevista balun ha'u mensiona. Kondisaun primeiru maka ita tenke iha dixiplina fiskál. Katak ita-nia despeza governu ninian ne'e, ninia défise fiskál ne'e, ita tenke hamenus. Tanba iha ekonomia ne'ebé ke la'o di'ak, ita bainhira iha osan rasik, ita tenke iha balansu fiskál ne'ebé ke ki'ik. Segundu maka ita-nia esportasaun no importasaun tenke iha balansu ka ita bolu dehan trade balance ne'e tenke iha. Buat rua ne'e ne'e, buat rua ne'e ne'e, ne'e ekonomia tomak, ne'e la'ós Banku Sentrál nian de'it. Ami haree katak kondisaun rua ne'e seidauk iha, nune'e buat ne'ebé ke ami prepara, em termos de progresu ne'ebé ke ami prepara, maka ami halo ona, dezenvolve ona roteiru ba ita-nia estabelesimentu de moeda rasik iha futuru, mas ne'e sei iha prosesu interna de'it, i depois ami sei konsulta, kontinua halo estudu, mas bainhira kondisaun sobre balansu fiskál ne'e iha, balansu komérsiu ne'e iha, ita melloramentu ita-nia sistema finanseira, ita-nia rezerva sufisiente, Banku Sentrál iha kbiit, awan, i depois ita-nia kondisaun permite, iha futuru dala ruma ita iha, mas por enquanto agora ne'e ita foku lai ba oinsá atu prenxe kondisaun sira-ne'e. Prezidente, konfirma mós kona-ba BC. Iha kontestu banku kódigu KIR sira uza hanesan ferramentu pagamentu nian, ne'ebé permite utilizadór sira atu hala'o tranzasaun finanseira sira liuhusi eskaneamentu kódigu KIR ne'ebé hatudu husi komersiante ka destinatária pagamentu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.